Dipromoter. Patni ni hoti karam bokhe yang tu pathak tiga guri fekya tapor sop fekya ini to EVM machine jaga jaga wo kicha problem laikya oro to problem kure oro kaham na choli tongo casting wo kaham na oro chimi oro tu pathoro khengra yo kicha problem ka aro kai tabuk se bot churung ama haida Tapi je guri mati persen to tabu saimiya ko kun jaga ba 156 kun jaga oro tongo 380 om hai rokta ngai ngo to singiya ko arambong dra bomte antiro saimiya ko asa percentage ni ane to khorok tabuk mandai ni ile to gotna to gotna kari ko kuno gotna am hai kebeng mung kare আর kisi sau EVM nostong thani sini botar jara re nai rok ni kicha problem ta satongo ma basa mani bagi borong no hambai janogo mai kai borok khoroksa nagorik ngi nai line basa kosto mosto khai satongo basai tongmani bagi borong no aple hamjak mate choban sibe ya pharo borong je guri nai mani bising tu keplaing ni segang ni sima keplaing nai semano tab keplaing obo to jodi or samung jodi khlaina thaka hangkai mandai elakani je nangmani puila tamo nang borong no sungini ma khainai puila tamo nang ang nije wansung ma hangkai joler opor nam জীবন তুই সিসিনি lang ma hangkai ba তুই no ek number klayan hema to তুই lama kare no borok আর bubagra to runai no bubagra je samani 15 ta item 10 ta item 15 ta item tuই nai 6 মাস ni bising khlaijak nai ma to kaisa kaisa khlaijak thangnai no tam nangko tam proyojon na eker por 2 2 er por 3 ma khai thangnai tin osong aw lukurongno saklaina musungma khabono ang to candidate mandai ni candidate nginai ano onek borok subakha nin tamde thapawo jodi horchengna hangangkai thapa nangrao thapa bol tui hor beba no subakha haisi o thapawo horchengna ni baginai thapawo horchengai mami munani baginai je nangmani joto borok na ano chubakha kebo phanbai chubakha kebo sakbai thang chubakha kebo ba khabai kebo yakwar bai omahai kai chubakha tak jara voter অধিকার মালিক বংনি ভোটার তুইনাই বরক যে লাইন বসাই পরিশ্রম কাই তুই তোমানি বড় বং তেব সুবামু যতন সুবামানি বিসিং তুই ন তিনি অমাহাইকে ভোট দিলাইতলাই নিয়ম টেকা যে খানা দিফানা অলরেডি বুবাগ্রা তিয়ারং যাক অংখর নাই অংখরপুর সাহর নাই হামবাই বাংলা